me ni otioti ni noda sere vata ena bogi vinaka nikua. Au vakabauta ni da marautaka tiko na nona loloma na Kalou ni wiliki keda tiko meda luvena ena yakavi nikua. Se lailai tiko beka na ka eda se solia lesu tiko vua na Kalou. Na levu ni loloma e solia tu vei keda, na cava e tiko vei iko o na solia lesu vua na Kalou. Otioti ni noda sere vata ena yakavi nikua. Karua ni otioti ni sere. Sweet, sweet, sweet spirit. At times I am lonely, I need you only. Sweet Spirit, love. Romans chapter 8, verse 13. For the children of God are led by the Spirit of God. Sega vei Paula na kaukauwa, e nuitaka o koya na Yalo Tabu ena vukei koya ena veigauna kece sara. O koya e wiliki koya me luve ni Kalou, e gadreva duadua ga o koya me tiko vata kei koya na veiliutaki ni Yalo Tabu. Ni vakarautaki tiko na otioti ni noda sere. Sureta tale tiko na Yalo Tabu me na vukei iko na bogi nikua. Kaukauwa e sega ni tiko vei keitou, kaukauwa e sega ni tiko vei talatala, na kaukauwa e soli ga mai lomalagi. E nona liutaki iko mai nikua, baleta ni kauwaitaki iko tiko. E kauwaitaki tiko na lomamu, e kauwaitaki tiko o koya me vakabulai iko ena bula oqo kei na bula se bera mai. Vakananuma na qaqa ni sere oqo. Vakananuma na nona vosa na Kalou vei iko. Be still and know that I am God. Tu vakadua. Au se Kalou tiko ga. Au se tiko ga ena noqu tutu vakaturaga. Lagata vua na Kalou tagicaka vua na Kalou. Sega ni kila na dredre cava o sotava na siga nikua. But God is reminding you, be still and know that I am God. Still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. I am the Lord that healeth thee. I am the Lord that healeth thee. I am the Lord that healeth thee. In thee, O Lord, I put my trust. In thee, O Lord, I put my trust. In thee, O Lord, I put my trust. Meda masu, Turaga. Your word says, in everything we should do, we need to acknowledge you. Blessed are those who trust you, that they will taste and see your sweetness and your goodness, Father. Today we come as a family with a humble heart, craving for your saving, Lord, craving for your love. You have brought us here at the leading of your Holy Spirit, and we are one to worship you, Father. Whatever you have for us tonight, we are prepared to listen and to take it back with us and to follow and to obey every words that is spoken by your men, your soldier, Father. We pray that you will be with us, will lead us wherever we should go. Your Holy Spirit has allowed us to be there because you have a purpose for us. Lord, we come in your presence and we give you back the glory and the honor. We ask your Holy Spirit to lead and guide us always. In Jesus' name we pray. Amen. the blessings of freedom, for the air for my living, but most of all, for the cross I am free. I bring my offering, is the only thing I have. My praises to the great I am. What can I offer my God to repay all your love for me? Nothing have I to bring, but sacrifices of praise. I thank you for your love and your mercy. I thank you for being who you are. When everything is said and done, I cannot thank you enough. Na cava tale meu qai kaya, Turaga? Meu dolea na loloma oqo. Na cava tale meu qai tukuna rawa vei kemuni? Na galala o ni solia, na cagi meu bula, kei na nomuni dauveimaroro. Mai vu ni yaloqu sa vuabale tu na vakavinavinaka, Jisu. E sega vei au na ka, na vakavinavinaka wale ga. E sega na vosa vei au. Luke, na wase e 2, tikina e 13 kei na 14. A ra sa lewe vuqa na kai lomalagi, a ra sa tiko vakasauri vata kaya na agilosi. A ra sa vakavinavinaka vua na Kalou ka kaya, sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. A sa veivinakati rawa ko ira e vuravura, sa lomani ko ira na tamata. Sa rui vinaka na Kalou. Malumalumu, sa rui vinaka na Kalou ena veigauna kece ga. Noqu vakaidina na kalougata ena yakavi vinaka nikua meu duri na kemuni serau na tamata ni Kalou, meu dolea na vosa ni veikidavaki. Na nona loloma duadua ga na Kalou. Rawa kina vei keda meda mai sota tale ena yakavi vinaka nikua. Na nona loloma duadua ga na Kalou, rawa tale vei au meu duri na kemuni serau, meu kidavaki kemuni ena noda soqoni sa vakarau tu ena bogi vinaka nikua. Taumada au via kidavaka na lewe tolu vakalou, Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu ena noda soqoni ena yakavi vinaka nikua. Noqu masu, ka noda masu, me na veiliutaki na nona Yalo Tabu levu na Kalou ena noda rogo vunau mai vua na tamata ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Sega tale ni guilecava meu kidavaki kemuni na vulagi. Neimami vulagi ni tiko rawa ena yakavi vinaka nikua. Praise God for your lives. One thing for sure, that you are also loved. And we are happy. Keimami marau na nomuni tiko rawa ena veibogi sa oti, marau tale ga na nomuni tiko rawa ena yakavi vinaka nikua. Na nona vosa na Kalou kei na nomuni matavuvale, na nomuni dui bula, na veivakalougatataki na Kalou ena veigauna vinaka e sa tu e matada. Sega tale ni guilecavi ira na sema tiko mai ena biau livaliva na volamata. Vinaka vakalevu vei kemuni from the comforts of your home. O sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Au via taura na tikina gauna vinaka oqo meu kidavaki kemuni tale ga ena veivanua o tiko mai kina, vanua beka ni cakacaka, sega ni tiko rawa ena vanua ni soqoni, vanua beka ni vuli, na vanua cava ga o tiko kina, au via noqu tale ga na kalougata ena yakavi vinaka nikua meu dolea vei kemuni na vosa ni veikidavaki. Me na noda vata na veivakalougatataki ni Kalou ena tukutuku sa vakarautaki tu me na noda vata kece ena yakavi vinaka nikua. Au marau niu raici ira na gone era dabe tiko ena vale ni soqoni ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu ragone na nomuni tiko rawa vakalewelevu ena yakavi vinaka nikua. Ka vakavinavinaka vei kemuni, vakavinavinaka tale ga vei ira na nomuni tubutubu ni vakatarai rawa tiko mo ni mai sokalou vata kei ira na tacimuni era tiko i Vugalei, vata kei ira na veiliutaki vei kemuni na gone ena bogi vinaka nikua. Me vakalougatataki kemuni na Kalou, kemuni na gone, vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa ena bogi vinaka nikua. Sega ni guilecavi ira na lewe ni lotu, kemuni na lewe ni lotu, na veiqaravi, vinaka vakalevu vei kemudou na tuirara, na mission team, kemuni na duru ni lotu, kidavaki kemuni ena yakavi vinaka nikua ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au na sega ni guilecava meu na kidavaka na tamata ni Kalou. Vosa tiko vei keda na vica na bogi sa oti, macawa sa oti, macawa oqo, na tamata ni Kalou, taura na gauna vinaka oqo meu na kidavaki talatala ena yakavi vinaka nikua. Noda masu, ka noqu masu ena yakavi vinaka nikua, na nona vosa na Kalou me na lutu ka tau ena kena qele malumu, donu, me na qai tubu ka kadre na nona vosa ena lomamuni na lewe ni lotu ena yakavi vinaka nikua. Ke tu na vosa ni veikidavaki e vinaka cake beka ke a tau ena yakavi vinaka nikua ena vukumuni na lewe ni lotu ena yakavi nikua, au kerea na vosa ni veikidavaki au rawata rawa vei keda ena yakavi vinaka nikua. Sa vaka ya na kena levu. Se bera ni da na tomana sara yani na noda porokaramu ena yakavi vinaka nikua, au kerea me na lolou na uluda me na dua na noda masu. Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni tuvatuva kaya na neimami dui bula. Na lewe ni lotu eratou na dau ni veiqaravi tiko rawa ena yakavi vinaka nikua Turaga. Rawa vei keimami me keimami mai sota tale ena bula marau ena yakavi vinaka nikua, me keimami vakarautaka tale na yaloi keimami, na lomai keimami, me keimami na vuli mai na nomuni vosa, mai vua na nomuni tamata ena yakavi vinaka nikua Turaga. Kerea na nomuni Yalo Tabu Turaga me na veiliutaki ena bogi vinaka nikua ni keimami na vuli tu mai na nomuni vosa. Kerea Turaga keimami tamata bula druka, laicai ka e matamuni ena yakavi vinaka nikua. Kerekere Turaga ni vosoti keimami ena neimami caka cala, bula druka ena veisiga kece sara Turaga. Silsavai keimami na nomuni dra talei, Jisu na isoro kei vakabula. Amen. Taura na davui ka uvuca ga, sa lako mai ko Jisu. Tou rekitaka ka marau kina, sa lako mai ko Jisu. Voleka mai, voleka mai, Jisu sa voleka mai. Ia ni dou sa kila na ka dina, na ka dina ena sereki kemudou. Ia kevaka sa sereki kemudou na Luvena, dou na qai sereki dina kina. Ni o sa kila na ka dina, o na qai rawa ni o kila na ka lasu. O na sega ni rawa ni o kila na ka lasu vakavo ni ko sa kila na ka dina, na dina. Baleta ni ko sa kila na dina, na dina oqori ena qai sereki iko. Na dina oqori ena vakabulai iko edaidai me yacova na nona lesu mai na noda Turaga. Noda ulutaga saka ena bogi nikua, ka tiko na mate ca e vitu. Eda sa vulica, da rogoca na bogi na kena vakamatatataki tiko vei keda na ivakatakilakila e rua. Nona ivakatakilakila na Kalou, seal of God. Eda vulica na bogi ni rua tiko na nona ivakatakilakila na Kalou. Meda kila tiko ya. Na dra kei na Siga Tabu. Tevoro tale ga na beast. E vakayagataki tiko na manumanu na beast. Io, ya e nona na tevoro. Na tevoro toka mai dakuna. O koya e nona ivakatakilakila tale ga e rua. Oya na nona Siga Tabu kei na nona naba e wiliwili na yacana. Oya na 666, na 666. Au kaya tiko vei keda na veibogi sa oti, wekani lomani, baleta ni na tevoro o Setani, o koya na vakamurimuria ga, na vakatatamuria na ka kece ga e cakava na Turaga na Kalou o Jisu. Dua nona Siga Tabu, ni tiko nona Siga Tabu na Kalou, koya tale ga me dua nona Siga Tabu. Na Kalou tiko nona lotu, o koya tale ga tiko nona lotu. Era tiko na italatala ni Kalou, era tiko tale ga na nona italatala. Vei keda na bogi edaidai, na wekani lomani, au kaya tiko, eda na raica na duidui ena bogi nikua, na kena vakaraitaki tiko na ivakatakilakila ni Kalou kei na nona ivakatakilakila na manumanu. Au kaya saka tiko na vica na bogi sa oti, e kaya vei keda na iVola Tabu, na lotu ko lotu tiko kina, na ivalavala ni sokalou ko cakava tiko, kei na Siga Tabu o vakasiga tabu tiko kina, e kilai se o cei na Kalou o qarava tiko. Sega ni rawa ni da cakitaka ya, baleta e kaya na iVola Tabu. Vei keda na bogi nikua, turaga kei na marama, eda sa kalougata. Baleta ni da lako mai me da mai vuli, me da vulica na dina, na vosa ni Kalou, baleta na dina ga oqo e tiko ga na vosa ni Kalou. E wiliki tiko na vosa ni Kalou me rawa ni macala, me matata, na veiwekani lomani, vei keda, baleta ni Kalou na nona vosa, o koya sega ni dau lasu. Sega ni dau were ubiubi. E sega tale ga ni dau veivakalomavinakataki na Kalou, e sega. Koya na nona vosa, tukuna na iVola Tabu ni vosota, kaya koya, e vaka na itukituki, e dau vorolaka na yalo vatu. Nona vosa e vaka na yameyame ni bukawaqa, e dau vakama na ivalavala ca e tu ena noda bula. Na vosa ni Kalou sa vaka na cina, rarama ki na gaunisala ena noda ilakolako ena bula oqo. Na vosa ni Kalou, turaga kei na marama, e dau samaki keda, e vakasavasavataki keda na vosa ni Kalou. Ia sa dina na Turaga, na Joni 8:32, ni a kaya, ia ni dou sa kila na ka dina, Na ka dina ena sereki kemudou. Baleta na dina ga e tiko na iVola Tabu. Baleta oqo na vosa ni Kalou e volai me rawa ni da wilika, da vulica, keda na sa yacova na ivakataotioti. Ia na bogi nikua, na veiwekani lomani, au a kaya toka vaqo ena bogi, na nomu digidigi, nomu digitaka na ivakatakilakila. Vakatakilakila ni Kalou, se na nona ivakatakilakila na tevoro, se na beast. Na nomu digidigi na vakatau kina na nomu itinitini. Na ka o na digitaka nikua ena vakatau kina na nomu destination, se na nomu itinitini ni mataka. Ka ga o kaburaka, o na tamusuka. Na ka ga o tea, o na cavuta. Au sa nuitaka vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, ni da na dabe me da na vakarorogo, me da na rogoca na ulutaga ena bogi nikua me baleta na mate ca e vitu. Eda dau wilika, eda dau rogoca ena iVola Tabu e tiko kina me baleta na mate qo. Vei keda na bogi nikua, turaga kei na marama, me vaka au sa kaya, na nomu digidigi ena bogi nikua, se na gauna oqo, turaga kei na marama, ena vakatau kina na nomu itinitini ni mataka. So era na kaya vaqo, sega, sa rauti au tu ga qo, au sa lotu. Noqu Siga Tabu au sa vakasigatabu tu ga qo, au sa lewa. Ia nanuma, rogoca. Vei keda na veiwekani na bogi edaidai, na nomu digidigi ena bogi nikua, se na ivakatakilakila cava o na digitaka, ena vakatau kina na nomu itinitini ni mataka. Na ivakatakilakila ni Kalou na digitaka, se na nona ivakatakilakila na manumanu. Eda sa vulica tiko ya na bogi. Siga Tabu, kavitu ni siga. Na dra, se na siga Sade, Sunday, se na 666. Vakatau, se o cei vei rau o na digitaka. Ia na vakatau kina na nomu itinitini ni mataka. Eda sa vulica ya na bogi, nona ivakatakilakila na Kalou. Me matata vei keda, da vakananumi tale tiko. Baleta so sega ni vei keda sega ni tiko ke na bogi, ena vinaka me raici lesu wale ga vakatotolo. Me baleta na nona ivakatakilakila na Kalou e rua. Vei keda tale ga eda vakarorogo lewe ni lotu. Baleta da nanuma ni da na vakatakilakila tiko ga na ivakatakilakila e dau guilecava tiko na dra. Na dra. Sa kalougata ko ira sa sava na nodra isulu. Baleta era na kania vakaitaukei na kau ni bula. Na ivalavala ca na dra. Vei keda tale ga na bogi edaidai, rogoca, eda sa rogoca, eda sa vulica na bogi ni ko ira kece era sa vakatakilakilataki na nona ivakatakilakila na Kalou. Ka vaqo vei keda na Vakatakila na wase 14 tikina e 1. Ni a raica ko Joni qai kaya, ia kau a raica, ia kau a vakaraica ka raica e dua na Lami sa tu ena ulunivanua ko Saioni. A sa tu vata kaya e lewe 144,000. Sa volai ena dredre na yacana kei na yaca i Tamana. O ira era sa dregati, era sa vakatakilakilataki ena nona ivakatakilakila na Kalou, ka vei keda na iVola Tabu. Ia o Joni raici ira vata kei na Lami ena ulunivanua ko Saioni. A mai lomalagi. Totoka ya. Ka tale vei keda na Vakatakila na wase 15 ena tikina e 2. Ia kau a raica e dua na ka e vaka na wase iloilo, sa veiwaki vata kei na bukawaqa. Ia ko ira era sa gumatua vua na manumanu, the beast, kei na nona matakau, the image of the beast, kei na iwiliwili ni yacana, number of his name, 666. Era sa tu ena wase iloilo, a ra sa taura na veiyapi ni Kalou. Da raica qo, turaga kei na marama, au kaya tiko, na nomu digidigi ena bogi nikua ena vakatau kina na nomu itinitini. Vakatakila na wase 20, ka vaqo vei keda, ni ko ira oqo era sa dregati, era sa vakatakilakilataki nona ivakatakilakila na Kalou. O ira oqo sa na volai na yacadra ena ivola ni bula ni Lami. Qai kaya na Vakatakila 20 tikina e 6, sa kalougata ka yalosavasava ko koya sa vakaturi cake na imatai ni bula tale mai na mate, ena sega ni kaukauwa vei ira na ikarua ni mate, ia era na bete ni Kalou kei Karisito, ka ra na lewa vata kaya ka 1000 na yabaki. O ira kece era sa vakatakilakilataki, dregati ena nona ivakatakilakila na Kalou, ka vei keda na iVola Tabu, era sa kalougata. Baleta ira oqo era na tamata yalosavasava. O ira na vakaturi na imatai ni tucake tale mai na mate. Era na qai lako ki lomalagi, 1000 na yabaki. Era na lewa vata kei Karisito kei na Kalou me 1000 na yabaki. O ira ga oqo era tiko na koro tabu. Na gauna sa na oti kina na yabaki 1000, lako sobu mai na koro tabu, o ira ga oqo. Digidigi na wekaqu na bogi edaidai. Digidigi na luvequ. Kakua ni lomalomarua, kakua ni yamekemeke. Rau na vakavinaka na tevoro na meca, na sega ni vinakata mo digidigi ke. Vinakata o koya mo tu ga na yasana qori. Ia nanuma vakavinaka. Eda sa rogoca na itukutuku na bogi, na itukutuku na agilosi. Ni a kaya ko koya, dou lako tani mai vua kemudou na noqu tamata, mo dou kakua ni cala vata kaya, ka me kakua ni tauvi kemudou na nona mate ca. Lako tani mai. Baleta e kaya vei keda na iVola Tabu, kaya mai ka, qori sega ni nomudou ivakavakacegu. E sega. Lako mai ke. Kaya tiko na Kalou, sureti keda tiko o koya. Kaya vaqo o koya, dou lako mai vei au, ko i kemudou vakadua ga sa oca, colata na icolacola bibi, raica au na vakacegui kemudou. Vakataqara vei kemudou na noqu ivua, dou vuli vei au niu sa yalomalua ka yalomalumalumu, dou na qai kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Ni sa rawarawa na noqu ivua ka mamada na noqu icolacola. Kalou sureti tiko tiko na bogi nikua. Lako mai vei koya, koya solia tiko vei iko na bula, solia tiko vei iko na bula tawamudu. Kakua ni o vakaberabera, kakua ni lokuyara na wekaqu ena bogi nidai. Na ivakatakilakila ni manumanu se the mark of the beast, da sa kila oya, wekaqu lomani. Ia, meda sa na rogoca na noda itukutuku vakarautaka na Kalou me noda na bogi nikua. Vakatakila na wase e 14, tikina e 9. Muri rau na ikatolu ni agilosi, a sa kaya na domo levu, kevaka sa dua na tamata sa vakarokoroko vua na manumanu kei na nona matakau, ka rawata na nona ivakatakilakila ena yadrena se na ligana, ena gunuva ko koya na wai ni cudru ni Kalou. O koya sa sovaraki ka sa sega ni vakawai ki na bilo ni nona cudru, ena vakararawataki vakalevu tale ga ena bukawaqa kei na sulifure, ena matadra na agilosi yalosavasava kei na mata ni Lami. A sa kuvu cake na kobou ni nodra yaluma ka sega ni mudu, a ra sa sega ni cegu ena siga kei na bogi, o ira sa vakarokoroko ki na manumanu kei na nona matakau, kei ira era sa vakatakilakilataki ena ivakatakilakila ni yacana. Ka tiko vei keda na tikina oqo, turaga kei na marama, na Vakatakila na wase e 14. Agilosi e tolu eratou vuka na maliwa ki lomalagi kei vuravura. Eratou kacivaka na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa. Na the everlasting gospel. Ya na iotioti ni tukutuku, ena iotioti ni gauna vei keda, na iotioti ni tabatamata. Ni bera ni sogo na katuba ni loloma, sa lako mai na Turaga. Baleta o Jisu, na nona lako mai, kaya na iVola Tabu, ko na lako mai na ivakataotioti ni gauna. Ni bera ni yaco mai oya, Kalou sa via vakasalataki keda na bogi nikua. Tolu na macawa oqo eda rogoca tiko ga na itukutuku ni veivakasalataki ni Kalou. Da vakavinavinaka ni Kalou e vakatara na gauna oqo vei keda. Bera ni da lako mai, da mai rogoca na nona vosa, da vuli, da sega wale ga ni rogoca, da sarava tale ga. Ena yalayala, turaga kei na marama, me vukei keda. Bera ni da kila vakaoti na dina kei na ka dina. Ia me vaka au sa kaya, au vosa na katolu ni agilosi qo, ko e tiko i ra. Matai ni agilosi kaya vaqo o koya, dou rerevaka na Kalou ka vakarokoroko vei koya, ni sa yaco na nona gauna me lewa. Na ikarua ni agilosi kaya o koya, Papiloni sa bale, sa bale ko Papiloni, na koro levu sa bale. Ia na ikatolu ni agilosi, turaga kei na marama, e dabe kina na noda vakasama na bogi nikua, baleta o koya e vakasalataki keda me da qarauna na nona ivakatakilakila na manumanu. Me da qarauna. Kaya vaqo o koya, meu na lesu tale, kaya vaqo o koya, a sa muri na ikatolu ni agilosi, sa kaya na domo levu, kevaka sa dua na tamata sa vakarokoroko vua na manumanu, na beast. Koya e nona na nona ivakatakilakila, na nona Sunday, na Siga Tabu, vaka kina na iwiliwili ni yacana, na naba 666, na 666. Qai kaya vaqo na tikina e rua ya, kei na nona matakau, na the image of the beast. Ka rawata na nona ivakatakilakila ena yadrena se na ligana, rogoca. Kaya vaqo o koya, ena gunuva ko koya na wai ni cudru ni Kalou. O koya sa sovaraki ka sega ni vakawai ki na bilo ni nona cudru, ena vakararawataki vakalevu tale ga ena bukawaqa kei na sulifure, ena matadra na agilosi yalosavasava kei na mata ni Lami. Ka tiko vei keda na tikina oqo. The everlasting gospel, na iotioti ni tukutuku, na iotioti ni nona veivakasalataki na Kalou vei ira na nona tamata, na iotioti ni gauna oqo, kaya vaqo o koya, qarauna vakavinaka. Baleta na iotioti ni gauna oqo ena enforce-taki mai na nona ivakatakilakila na manumanu, the mark of the beast. Eda na vakasaurarataki kina. E kaya o koya, qarauna vakavinaka. Kakua ni taura, kakua ni ciqoma. Baleta kevaka e dua, turaga kei na marama, ena taura, ciqoma, ka vaqo o koya, ena gunuva ko koya na wai ni cudru ni Kalou. A cava na wai ni cudru ni Kalou? Eda na raica na bogi edaidai. Tukuni vaqo, na wai ni cudru oqo ni Kalou, o koya sa sovaraki ka sega ni vakawai ki na bilo ni nona cudru. Kila so era dau gunu wai katakata, na gin se na beer, na rum. So era dau koda, era sega ni dau vakawaitaka. Na whisky. Ni sa dau sova na bilo, turaga kei na marama, dau dredre na kena gunuvi baleta sa rui kaukauwa qai katakata. Ia dau sova vakalailai na wai me vakamalumutaka, me rawarawa na kena laugunu. Ia kaya vei keda na iVola Tabu, na veiwekani lomani, na cudru ni Kalou oqo ena sega ni dua na ka ena vakamalumutaka. Me vaka ya, ena kena kaukauwa, ena kena katakata. Sa na biuta mai na Kalou, turaga kei na marama, ena sega ni dua na ka ena vakamalumutaka. Kaya tiko na tikina ya, o koya sa sovaraki ka sa sega ni vakawai ki na bilo ni nona cudru, ena vakararawataki vakalevu tale ga ena bukawaqa kei na sulufuri. O na gunuva mada e liu na wai ni cudru ni Kalou e muri na bukawaqa kei na sulufuri. Nanuma tiko ya. Qai kaya na tikina e ra, tikina e 11, a sa kuvu cake na kobou ni nodra yaluma, ka sega ni mudu, a ra sa sega ni cegu ena siga kei na bogi. O ira sa vakarokoroko ki na manumanu kei na nona matakau, kei ira era sa vakatakilakilataki ena ivakatakilakila ni yacana. Na wai ni cudru ni Kalou. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, sa tukuna tiko vei keda na tikina oqo, vakananumi keda tiko na Kalou mo kila ni bera ni yaco mai na gauna ya. Na gauna ya ena yaco ga mai. Baleta na Kalou e vosa tiko oqo, sega ni tamata. Na ka e tukuna e dina. O koya ga na cakava, o koya ga na vakayacora. Ia vei keda na bogi nikua, na veiwekani lomani, a cava na wai ni cudru ni Kalou? Ia sa matata vei keda me vaka na noda ulutaga na bogi nikua. Ena Vakatakila na wase e 15, e vakamatatataka vei keda me baleta na cudru ni Kalou, mo kila, meda kila. Baleta e volai tu ga na iVola Tabu, na wai ni cudru ni Kalou, o koya e sovaraki ki na bilo ka sega ni vakawai. Ena sega vakadua ni vakamalumutaka na Kalou, ena sega vakadua ni sorova na Kalou. Veitalia ga na ole, na tagi, na vutugu, na yaluma, na siga kei na bogi. Na Kalou ena sega ni vakamalumutaka. Baleta na Kalou solia tiko na gauna. Sa dua na gauna balavu nona solia tiko na gauna vei iko. Mo sa lako mai vei koya, solia nomu bula vua, ni bera ni sovaraki na mate qo. Ia kevaka ko beca na nona vosa, o koya ena sega ni vosoti iko ena gauna ya. Ena sega. Ena sega tale ga ni dua ena vukei iko, ena lomani iko. Ena sega. Baleta e kaya vaqo vei keda na Vakatakila na wase e 15 tikina e 1. Ia kau a raica e dua tani tale na ivakatakilakila mai lomalagi, na ka levu e veivakidacalataki. E lewe vitu na agilosi sa taura e vitu na mate ca. Sa kena iotioti sara ni sa vakayacori sara vei ira na cava? Na cudru ni Kalou. Na cudru ni Kalou, turaga kei na marama, oya na mate ca e vitu. Koya eda na vulica na bogi edaidai. Baleta na mate ca e vitu oqo ena sovaraki ga vei ira era vakarokoroko vua na manumanu. Era taura na nona ivakatakilakila na Sunday. Era taura tale ga na iwiliwili ni yacana, oya na 666, na 666. Kei ira era vakamuria tu na nona ivakavuvuli ka ra vakamurimuri koya tu. Meda qarauna. Kalou sa vakasalataki keda tiko. Vei keda na bogi edaidai na veiwekani lomani, rogoca na Vakatakila na wase e 16. Eda sa na lako kina. Kaya vaqo vei keda na Vakatakila na wase e 16 tikina e 1. Ia kau a rogoca e dua na domo levu mai na vale ni lotu. Sa kaya vei iratou na agilosi e lewe vitu, dou lako ka sovaraka yani na bilo ni cudru ni Kalou ki vuravura. Kaya vei keda turaga kei na marama ena bogi edaidai. Ia raica ko Joni qai rogoca o koya e dua na domo levu mai na vale ni lotu. Qai kaya vaqo, kaya koya vei iratou na agilosi e lewe vitu, dou lako yani ka sovaraka yani na bilo ni cudru ni Kalou ki vuravura. Dou kakua ni lomana e dua. Se qase, se gone, se cauravou, se gone yalewa, se dua na gone lailai. Dou sovaraka yani. Qori na cudru ni Kalou vei ira kece ga. Era sega ni vakarorogo, era sega ni talairawarawa, era sega ni veimuria na nona vosa na Kalou. Veiwekani lomani, io sa dina. Na Kalou da qarava tiko oqo e Kalou dau loloma. Tukuna vei keda na iVola Tabu, o koya sa sega ni dau loloma sa sega ni kila na Kalou. Ni sa loloma na Kalou. E dina na iVola Tabu, kaya ko Paula, a loloma wale ga ni Kalou dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sa sega ni vuna koi kemudou. Qori na isolisoli wale ga ni Kalou. Kakua ni guilecava na luvequ, na Kalou tale ga oqo e Kalou cudrucudru. Kakua vakadua ni guilecava. Gauna oqo se loloma, lomani keda tiko. Ia ena yaco mai na gauna ena kaya o koya, na luvequ, sa rauti iko na noqu loloma. Ko sa na qai veisau. Sa na qai yaco mai na nona cudru. Ia ni sa yaco mai na nona cudru, me vaka da sa rogoca tiko ena siga nanoa, ni sa yaco mai na nona cudru, na sega ni dua na tamata ena yatedei, ena tudei ena siga ya, ena sega. A qai kaya vei keda ena bogi edaidai, tikina e 2. Sa tukuna vei iratou na agilosi le vitu ya me ratou sovaraka yani na bilo ni cudru ni Kalou ki vuravura, tikina e 2. A sa lako na kena imatai, a sa sovaraka na nona bilo ki vuravura, a sa tauvi ira na tamata na vidikoso e ca sara, o ira sa tu kina na ivakatakilakila ni manumanu, kei ira sa vakarokoroko ki na nona matakau. Cavuti tiko i ke na matakau, na manumanu, turaga kei na marama, nona ivakatakilakila, na ivakatakilakila ni yacana. Eda sa vulica, eda sa kila. Ke o qai kaya na bogi nikua, sa rauta tu ga oqo, sa rauta tu ga noqu Siga Tabu, sa rauta tu ga na Kalou au qarava veitalia vei au. Nanuma tiko, a wai ni cudru ni Kalou. Siga ya iko duadua ga, na sega ni dua na vukei iko. O na qai sotava. Ka vaqo vei keda na tikina ya. A sa tauvi ira na tamata na vidikoso e ca sara, o ira sa tu kina na ivakatakilakila ni manumanu. Na vidikoso ca e rarawa sara. Ke bula me tucake ke o Jope vei keda na mataka ena sigalevu ena yakavi nikua, turaga kei na marama, me tukuna wale ga vei keda vakalekaleka na kena ca kei na kena mosi kei na kena rarawa na mate oqo, na vidikoso. Ia qai kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, na vidikoso oqo, na cudru ni Kalou, e kaya vei keda na iVola Tabu, e cakava na Kalou me mosi. Sa dua na gauna balavu nona mosi tiko na Turaga, nona masuti iko, tagici iko, na vutugu e sega ni cavuti rawa. Vakaloloma na Luvena na Turaga, rube vakaloloma ena delana o Kalivari. Ko iko ko qai vakateratera ga, qarauna vakavinaka. Siga oqo na qai sotava. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu ena bogi edaidai, na veiwekani lomani. Na vidikoso oqo, tukuna na iVola Tabu, ena teteva na yagoda taucoko. Tekivu sara ga e buradelada oqo. Sega ni dua na vanua e vo, na tikida taucoko. Na yagoda taucoko, me yaco sara ga na qeteqete ni yavada. Ena bukubuku ni yavada i ra oqo, na sega ni dua na vanua ena vo. Keda oqo, turaga kei na marama, da dau tauvi bo, da dau tauvi bo. Eda dau kila vakavinaka na kena mosi. Ni sa vuci toka na bo, rua na matana se tolu na matana. Qai toso ga yani vaqo dua na gone, tavia ga wale qo vakalailai, sega ni bera na ligana. Kena totolo baleta na kena mosi na bo. So vei keda sa tauvi koya na sau ni vanua. Sau ni vanua, turaga kei na marama, sa raica oti. Dua na turaga oya. Tauvi koya tu na sau ni vanua, tauvi koya tu domona oqo. Ni luvata o koya na nona, sa sega tu ni dau vakaisulu, o koya vakasote. Sa tadola tu ga. Dakuna oqo sa tadola tu, sa da rai yani loma, da raica na vanua sa, da raica tu na sui, da sa raica tu na lewena mai loma. Sa tadola tu. Ya na sau ni vanua. Sa osi tu ga koya ena siga na bogi, tamata sa ra lako tu ga mai ra irivi koya tu ga. O ratou na luvena, o ratou na nona matavuvale. E osi tu ga koya ena siga na bogi, ni bogi da moce, ni sa bogi levu na vanua, da rogoci koya ni qoqo lotu. Ya na sau ni vanua e vica ga. Vakasamataka, turaga kei na marama, e kaya vei keda na iVola Tabu, qo na vidikoso. Ena sega ni dua na tikimu e vo. Qo na cudru ni Kalou. Na gauna ya ko qai tagi o masu vua na Kalou, ena savu ga na yamemu, ena drakusi ga na durumu, na Kalou sa sega ni rogoca nomu masu. Sa oti na gauna, e wawa tiko na Kalou mo lako mai vei koya. Sa oti. Kaya vei keda na tikina qori, turaga kei na marama, na imatai ni mate ca ena sovaraki, ya na vidikoso ca e rarawa sara. Dou sa na moce tiko mai vale ena bogi, dou sa na yadra ni mataka. Dou sa na yadra mai kemudou na veitinani, me dou sa laki vakarau na vuli na gone tinani, nana, me vakarau na ikatalau na siga oya, me vakarautaki na kedra ivakasigalevu na gone. Ni sa yadra mai, dou vakayadrati tata, baleta na gauna sa voleka na cakacaka. Dou qai lako yani na gone sa davo tu o tata vata kei na vidikoso. E gauna taucoko, turaga kei na marama, ya na gauna sa na kilai kina. Koya e tamata sa volai na yacana ena ivola ni bula, kei ira era sa sega ni volai na yacadra ena ivola ni bula. Baleta o ira ga sa kune ni volai na yacadra ena ivola ni bula, na gauna ya na qai tucake o Maikeli me tautaki ira na nona tamata, maroroi ira mai na leqa sa vakarautaki tu qo me baleta na mate cavitu. O ira ga sa kune ni volai na yacadra. Baleta o ira era taura na nona ivakatakilakila na Kalou. Kila ni da sa taura na ivakatakilakila ni Kalou, levu na gauna eda na vakalialiai, levu na gauna eda na vakacacani, levu na gauna eda na vosa vakacacataki, levu na gauna eda na vakararawataki ni da taura na nona ivakatakilakila na Kalou. Vosota na luvequ. Baleta na kemu isau sa vakarautaka tu na Kalou. Maroroya. Taura tiko. Vosota, ke mani yaco na mate, vosota me yacova na mate. Kaya na Turaga, ni o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko sa vakabauti au, kevaka sa mate, na bula ga. Koya na lako tale mai. Ia oqo sa sega. Sa sega na veiwekani lomani. Ia sa na yadra mai, dou yadra mai. Dou lako yani sa davo tu o tata. Na Viti koso, tekivu ga mai Buradalana. Cavara sobu ena qeteqete ni yavana. Sega ni dua na tikina e vo. Sa ole tu o tata, oi lei, oi lei na mosi. Ka qo ena mosi. Ena mosi. O na vakararawataki. Io sa na tagi, sa na vinakata na vakacegu. Sa na vinakata me ra lako mai na vuniwai. Io sa tauri na talevoni qiri, me lako mai na vuniwai, qiritaki na ambulance. O, vosota, sa tauvimate tale ga o vuniwai ni Viti koso. Baleta qo na gauna sa na sovaraki kina na imatai ni mate ca. Oya na Viti koso. Ambulance me cici mai, vosota. Ambulance tale ga sa sega ni cici yani, o draiva tale ga sa Viti koso. Sa na sega ni dua ena vakabulai iko. Sa na sega ni dua na wainimate na gauna ya. Sa na sega ni dua na 1000 toes ena rawa ni veivakabulai na gauna ya. Baleta qo na cudru ni Kalou. Ena sega na kena wai. Viti koso ca era rawa sara, turaga kei na marama, ya sa na yaco. Dou sa na veitagicaki. Da tiko vaqo loma ni koro, ratou sa tagi mai na yasana ya. Sa tagi mai na vuvale ya. Vaka ga na mate ca e lutu mai Ijipita. Qo na ka ena cakava na Kalou. 10 na mate ca. Sovaraka na Kalou mai Ijipita. Na gauna ya baleta na nodra sereki na nona tamata. Qai otioti ni mate ca e lutu i Ijipita, sai koya na nodra mate na ulumatua. Ena bogi oya sa vakadomobula qai vakarerevaki na domo ni tagi. Kaya na italanoa, kaya na iVola Tabu, e sega ni dua na vale mai Ijipita me vo baleta na tagi. Ira sa mate na ulumatua. Io, oya na cudru ni Kalou. Na Kalou mada ga mai Ijipita, vica vata tu na 10 na kedra lewe levu, e sega mada ga ni dua na Kalou ya me vakabulai ira na nona tamata. Na siga ya, turaga kei na marama, rogoca vakavinaka. Ena sega ni vakabulai iko na nomu Kalou qarava tiko qori. Ena sega. Ena sega ni vakabulai iko na nomu iyau na ka taukena tiko qori. Ena sega, turaga kei na marama. Ena sega ni vakabulai iko. Vaka ga na ka e yaco mai Ijipita. Baleta na Kalou, qo na nona cudru ena sovaraka vei ira kece ga na tamata. Na imatai ni mate ca ya na Viti koso. O, na Viti koso e rarawa sara, turaga kei na marama. Ena mosi, qai cakava na Kalou me mosi, me vaka na waini sa sovaraki ena bilo ka sega ni vakawai. Qarauna tiko ya na wekaqu. Rogoca na tikina e 91. Ni lutu tiko na Viti koso ca e rarawa sara. Turaga kei na marama, me vaka au sa kaya, kalougata na tamata sa volai na yacadra kune ena ivola ni bula. Kaya vaqo na Same na wase e 91, tikina e 4. Ena vakarurugi iko ena lewena, io, ko na vakararavi ki na ruku ni tabana. Ena nomu isasabai kei na nomu ivakaruru na nona yalodina. O na sega ni rerevaka na ka e dau rerevaki ena bogi, se na gasau sa vuka voli ena siga, se na mate e dau veiveitauvi sa lako voli ena butobuto, se na vu ni veivakamatei sa dau ia ena siga levu. Ena bale e 1000 ki na ligamu imawi, ka 10000 ena ligamu imatau, ia ena sega ni yacovi iko. Ko na raica wale ga ena matamu, ka kunea na isau ni tamata ivalavala ca. Ni ko sa kaya, sa noqu idrodro ko Jiova, ko sa vakabauti koya na cecere sara na nomu itikotiko. Ena sega kina ni yacovi iko e dua na ka ca, ena sega tale ga ni torova na nomu vale e dua na mate e dau veiveitauvi. Ni na vakaroti ira na nona agilosi ko koya ena vukumu, me ra maroroi iko ena nomu ilakolako kece ga. Era na qai keveti iko ena ligadra, de sa tavutu ki na vatu na yacamu. O, na veiwekani lomani, kalougata. Kakua ni vakaberabera tata, nanumi iratou tiko na luvemu. Kakua ni vakaberabera nana, nanumi ira tiko na nomu lewe ni vale. Turaga kei na marama, qo na gauna Se soli vei keda na gauna meda veinanumi kina, cakava kina na ka e dodonu. Kakua ni waraka na gauna ya sa na bera. Kakua ni lokuyara na ka vaqo ni mataka. Soqoni qo ena tolu ga na macawa, sa na oti ga sa na cava na tolu na macawa. Kaya na iVola Tabu sa vagauna na ka kece ga. Cakava rawa e dua na digidigi na bogi nidai. Cakava rawa e dua na digidigi ni bera ni mai cava na soqoni. Vei keda na bogi nikua, turaga kei na marama, o ira wale ga sa kune ni volai na yacadra ena ivola ni bula, Kalou na qai talai ira mai na nona agilosi me ra maroroi iko. Karua ni mate ca. Vakatakila na wase e 16 tikina e 3. Ia na ikarua ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ki na wasawasa, a sa vuki kina me vaka na dra ni tamata mate. Ia sa mate na ka kece ga sa bula voli ena wasawasa. Sa lako mai na ikarua ni agilosi, turaga kei na marama. Ni katela tu na vitikoso ena nodra bula na tamata ena siga ya, sa na sega ni dua, turaga kei na marama, ena rawa ni vakabulai iko rawa. Vuniwai sa sega, nasi sa sega, sega tale ni dua na wainimate, qo na cudru ni Kalou. Ni se tu ga na kaukauwa ni mosi kei na mate ca, turaga kei na marama, baleta ni sa dau yaco na tauvimate na mate, tamata sa na dau karamaca ni via gunu. Baleta na wai dua na ka e dau vukea na noda tauvimate se na noda mavoa, me rawa ni dau vakamalumutaka tu. Ia ni ra via kolei ciba ena via gunu, turaga kei na marama, ni ra lako yani sa vuki tu na wai me dra. Na wasawasa. Kaya vei keda na iVola Tabu. Na wasawasa, turaga kei na marama, sa i nodra ilakolako, na nodra idewadewa na tamata. E tu kina na gaunisala ni veilakoyaki na wasawasa. Levu na tamata nikua era dau rawata na nodra kaukauwa, so era dau rawata na nodra iyau mai na veika e tu ena wasawasa. Ia kaya na iVola Tabu, ena qai sovaraki na ikarua ni mate ca ena wasawasa, sa na qai vuki na wasawasa me vaka na dra ni tamata mate. Ia sa na mate na ka kece ga sa bula voli ena wasawasa. Ni sa mate na ka kece ga, sa na bona na ka kece ga. Vei keda na toka qo e baravi, wekaqu lomani, sa na vuki na wasawasa tu qori me dra. Na toba levu qo Suva sa na vuki me vaka na dra ni tamata mate. Ni kila na roka ni dra ni tamata mate? E dau lolo qai vaka e nana tu na kena irairai. Ya na dra ni tamata mate. Ena vaya tu na wasawasa, na toba levu qo Suva, turaga kei na marama. Ia ni sa vuki na wasawasa me dra, sa na mate na ka kece ga, sa na bona na wasawasa kece ga. Sa na sega ni dua na ka ena bula rawa kina. Sa na sega ni rawa na veitosoyaki, na soka ena waqa, sa na sega. Tamata sa na rerevaka na veika vakadomobula sa yaco tiko ena gauna oya. Ia oqo na cudru ni Kalou. Vei keda, turaga kei na marama, baleta levu vei keda rawata tiko mai na kena, rawata tiko mai na nona iyau, rawata tiko na nona ka mai na wasawasa. Ia sa na yaco na gauna na Kalou ena cudruva tale ga na wasawasa. Vuki me vaka na dra ni tamata mate. Eda sa na qai tao tu, turaga kei na marama. Na kena ikatolu, ena Vakatakila na wase e 16 na tikina e 4. Ia na ikatolu ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ki na veiuciwai kei na veivurevure ni wai, ka ra sa vuki kina me dra. Ia kau a rogoca na agilosi ni veiwai ni sa kaya, oi kemuni na yalododonu, o ni sa bula edaidai, o ni a bula e liu, o ni sa yalosavasava, ni kemuni sa lewa vaka oqo. Ni ra sa vakadavea na dra ni tamata yalosavasava kei na dra ni parofita, o ira oqo, o ni sa qai solia vei ira na dra me ra gunuva, sa dodonu me vaka kina vei ira. Sa kila na veiwekani lomani, eda sa toso tiko ena itosotoso oqo eda lako tiko. Au sa kaya tiko vaqo, qarauna ena yaco mai na gauna eda na vakasaurarataki ena nona ivakatakilakila na manumanu. O koya ena vakasaurarataki keda. Ena vakasaurarataki keda vakacava? Turaga kei na marama, na lewa, na kaukauwa, na ka kece ga toka mai cake oya. Na lewa sa na soli sobu mai. Sa na volai na decree. Tamata kece me maroroya na Siga Tabu qo na Sunday kei na nona ivakatakilakila na mark of the beast, 666, na 666. Eda na sa na vakasaurarataki me vakatakilakilataki kina na dredre kei na ligada. Wekaqu lomani, kaya vei keda na iVola Tabu ya, ia na Kalou sega ni vakasaurarataka e dua na tamata. Na digidigi e nomu, digitaka na nona ivakatakilakila se sega. Ia na tevoro na vakasaurarataka, koya na vakayagataka na force. Ni sa biu mai na decree, turaga kei na marama, na lawa, sa na qai vakayagataki ira na force, police force kei na military force. Koya na vakayagataka. na tevoro oqo. Eda na vakasaurarataki. O ia na veiwekani, keda nikua na mataivalu ni Viti sa join tiko na United Nation. Na force oqo, na mataivalu oqo ena vakayagataka na tevoro. Eda na vakasaurarataki. Era na lako mai na noda veivale. Era na raici keda. Era na mai tarogi keda. Baleta noda lotu, baleta noda vakabauta, baleta noda Siga Tabu. Ka kece oqo eda na vakasaurarataki kina. O na veiwekani lomani, sa kila. Ka tiko vei keda na iVola Tabu ya na Vakatakila 13. Eda na vakasaurarataki me volai na ivakatakilakila ena dredra kei na ligada. Au a sa talanoataka oti me baleta na COVID-19 kei na veicula. Sa kila ya, e dua na trials e caka. E dua na trials e caka. Sa raici turaga kei na marama, era reset. Sogo tale, close down. Sa vakarau lako mai na ka dina. Vei keda na bogi nidai, turaga kei na marama, sa noqu masu ena bogi nikua, vakarau tiko. Baleta na ka e tukuna na vosa ni Kalou ena yaco ga. Ena yaco vakakina. Tamata me vakarau, tamata me vakarorogo, vakamalumalumutaka na lomamu na ilomu. Baleta e kaya vaqo na iVola Tabu, rogoca na ikatolu ni agilosi. Rogoca na ka e tukuna o koya. Ia na ikatolu ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ki na veiuciwai kei na veivurevure ni wai, ka ra sa vuki kina me dra. Ia kau a rogoca na agilosi ni veiwai ni sa kaya, oi kemuni na yalododonu, o ni sa bula edaidai, o ni a bula e liu, o ni sa yalosavasava, ni kemuni sa lewa vaka oqo. Ni ra sa vakadavea na dra ni tamata yalosavasava kei na dra ni parofita ko ira oqo, o ni sa qai solia vei ira na dra me ra gunuva, sa dodonu me vaka kina. Baleta oqo, ko ira oqo, turaga kei na marama, era na vakadavea na nodra dra na tamata yalosavasava. Vakarautaki iko tiko, baleta na ka oqo ena yaco mai. Qarauna. Ira na tamata yalosavasava, vata kei ira na cava? Parofita na italatala. Ni sa na yaco mai na ka oqo, turaga kei na marama, au sa vosa tiko kina ena bogi me baleta na Sunday Law Decree. Ena yaco mai na veivakamatei kei na veivakasaurarataki. So ena mate. Kaya Jisu, vosota me yacova na mate. Baleta ko sa mate ena vukuqu sa maroroya na nona bula. Ko sa cakitaki au, biligi au, sa vakayalia na nona bula. Soli vua na Turaga. Se mani kena isau na nomu bula. Se mani kau tani na nomu iyau. Se cava ga na yaco, vosota ga, baleta na Turaga sa voleka. Ena yaco, veiwekani lomani. Nanuma tiko, da sega ni veitalanoa tiko oqo. E vosa tiko oqo na Kalou vei keda, vakasalataki keda tiko. Baleta oqo na ka na yaco. Rogoca na ka qai kaya o koya e ra, tikina e 7. Ia sa dua tani tale, kau a rogoca mai na icabocabo ni soro sa kaya, e vaka ga oqo na Turaga na Kalou kaukauwa, sa dina ka dodonu na nomuni lewa. Solia vei ira me ra gunuva na dra. Baleta na gauna era sa na via gunu kina. Baleta oqo era tamata ivalavala ca, sa na lutuki ira tiko na mate ca e vitu. Oti, era sa na vaqara wai. Era lako i wasawasa, era raica, sa dra, era na dro e vanua. Me ra vaqara na wai, era raica na veiuciwai kei na veivurevure ni wai, era lako yani, sa vuki tu me vaka na dra ni tamata mate. Era dolava na paipo, sa vuki tu me vaka na dra ni tamata mate. Kila na cava? Era tamata yalododonu, na tamata yalosavasava. Kaya na iVola Tabu, na vanua era tu kina. Kalou sa, ni ra sa via gunu, sa vakadavea na Kalou na medra wai. Ena vanua o Talasiga. Sa na vure mai na wai, mai na vatu. Era na gunu mai na vatu. Kalou sa na vakarautaka na medra wai. Ni lako mai e dua na tamata sa vakatakilakilataki na ivakatakilakila ni manumanu, sa kila tiko. Baleta sa lutuki ira tiko na mate ca e vitu. Na kena ikatolu ni mate ca oqo, sa lako mai dua, dolava na paipo, dolava oqo na paipo. Qai raica o koya ni sa vuki tu na wai ya me dra. Ia ni lako mai dua na tamata ni Kalou, ko sa volai tu na yacana ena ivola ni bula, sa vakatakilakilataki na ivakatakilakila ni Kalou, na paipo vata ga ya, dolava o koya, lako mai na waidroka. Ya na Kalou. Ya na ka sa vakarautaka tiko na Kalou vei keda na bogi nidai, na veiwekani lomani. Rogoca na Aisea na wase 41, tikina e 17. Ni ra sa qara wai na malumalumu kei na dravudravua, ka sa sega ni sa mamaca na yamedra ena via gunu, ia ko i au ko Jiova, kau na rogoci ira, ko i au na nodra Kalou na Isireli, kau na sega ni laivi ira, kau na vakadavea na uciwai ena vanua talasiga kei na mataniwai ena veibuca, ka na cakava na lekutu me drano kei na vanua mamaca me ivurevure ni wai. O na veiwekani, E ca na Kalou. Talei na Kalou kei na nona vosa ni yalayala. Claim-taka na nona vosa ni yalayala. Wekaqu lomani, kalougata na tamata era solia na nodra bula vua na Turaga. Bogi edaidai na wekaqu lomani, na kena ikava ni mate ca. Da raica mada ka vaqo ka vei keda na Vakatakila na wase e 16 na tikina e 8. Ia na ikava ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ena matanisiga, a sa soli vua me vakamaqesataki ira na tamata ena bukawaqa. A ra sa qesa na tamata ni sa katakata vakalevu, a ra sa vosa vakacacataka na Kalou, o koya sa lewa rawa na veimate ca oqo, a ra sa sega ni veivutuni me ra vakarokorokotaki koya. Na ikava ni mate ca, turaga kei na marama, vakasamataka ni tu ga na vidikoso ya, rarawa, sega ni dua na ka e rawa ni caka rawa kina. Sa mosi ga vakalevu baleta ni sa sega na wai, sa sega na gunu wai, sa mamaca na nodra itilotilo. Turaga kei na marama, qai kaya vaqo na iVola Tabu, na Kalou sa qai vakatakatataka vakavitu na matanisiga. Vakavitu, vakatakatataka. Vakasamataka, sa tiko mada ga na mavoa baleta na vidikoso. Sa qai vakatakatataki na matanisiga me vakavitu. Turaga kei na marama, qai kaya vaqo na iVola Tabu, a sa soli vua me vakamaqesataki ira na tamata ena bukawaqa. Nanuma tiko na kalou matanisiga o Mithra, e dau qaravi tu mai Roma, mai Papiloni. Era vakacaucautaka tu o ira na tamata. Na nodra kalou koya oqo, ko na nona ivakatakilakila na Siga Tabu na Sunday. O koya e nona na mark of the beast. Wekaqu lomani, ena sega ni vakabulai iko ena siga ya. Ena sega. Tukuni vaqo, sa qai vakatakatataki me vakamaqesataki ira na tamata. Sa tiko mada ga na mosi ni vidikoso ya, kei sega na wai me gunuvi. Sa qai vakatakatataki mai vakavitu me maqesa na tamata, ena sega ni mate. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, ni ra via mate na tamata. Ni ra domo mate na tamata, o mate na qai dro. Era na sega ni mate baleta oqo na cudru ni Kalou. O na taura na nomu isele gata, o na taura na isele, o na tovolea mo cebeta na domomu. Turaga kei na marama, na isele oqori na sega ni basika. O na cakava tu na kena gauna, kena kaukauwa, na Kalou na sega vakadua ni vakatara. Baleta oqori na cudru ni Kalou. O na taura na dali, lako ena dua na vunikau, vesuka i cake na dali, tu mai cake qai rika sobu mai. O na lutu sobu, o na lili tu ga, o na sega ni mate. Baleta o mate ena dro. O na sega ni mate rawa. Baleta oqori na cudru ni Kalou, mo tovolea na cudru ni Kalou. Sa balavu na nona loloma na Kalou. Sa balavu na nona lomani iko tiko na Kalou. Sa dede na nona vosoti iko tiko na Kalou. E vosataki na Kalou na Luvena o Jisu Karisito mai mate vakaloloma ena delana o Kalivari ena kauveilatai. Turaga kei na marama, io keda nikua eda se talaidredre tiko ga. Da sa raica na kauveilatai. Da sa veitalanoataka na ka e yaco kina. E volai na iVola Tabu me da raica, me da vulica. Ia tamata e sega tu ga ni vakamalumalumutaka na lomana kei na yalona. O ia vei keda na bogi edaidai na veiwekani lomani. Qo na cudru ni Kalou, na matanisiga ena vakatakatataki me vakamaqesataki ira na tamata. Dau levu vei keda qo dau tavu vo tiko, tavu male tiko. Eda sa kila na tavutavu. Barbecue, me qesa. Sa na vaya tu na tamata. Sa na maqesa. Ia ena sega ni mate. Ena sega. O mate ena dro. Tukuna vei keda na gauna ra sa. Baleta ena gauna nikua, turaga kei na marama, na tamata nikua era vakacaucautaka tu na Kalou qo. Baleta dua na iwase levu ni lewe ni vanua e vuravura era qarava tu na kalou matanisiga. Baleta na Sunday qo e kau mai baleti ira na dau qarava na kalou matanisiga. Sa qai kau mai me mai vakacaucautaki tu ena loma ni lotu. Na Kalou qo sa na qai vuki me vakamaqesataki ira. Aisea 49 tikina e 10. Era na sega ni via kana se via gunu. Ena sega ni kati ira na nuku kata se na matanisiga. Ni na tuberi ira ko koya sa lomani ira, ena tuberi ira ena bati ni wai vure. Ni katakata tu na matanisiga, ni vakamaqesataki ira tiko na tamata ivalavala ca. O ira sa kune, turaga kei na marama, ni ra vakarokoroko vua na manumanu, nona matakau, nona ivakatakilakila. Tukuna vei keda na iVola Tabu, na Kalou ena vakarurugi ira mai na katakata. Era na sega ni vakila na katakata. Ena sega. Qai tukuna na iVola Tabu, ni na tuberi ira ko koya sa lomani ira, ena tuberi ira ena bati ni wai vure. Qo na ka ena cakava na Kalou, qo na ka sa vakarautaka na Kalou na luvequ. Yalovinaka, solia na nomu bula vei koya. Rogoca na Vakatakila 16. Qo na ikalima ni mate ca. Sovaraki. Qai kaya vaqo na wase 16 na tikina e 10: Ia na ikalima ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ena itikotiko ni cava? Tikotiko ni manumanu. A sa butobuto na nona matanitu, a ra sa katia na yamedra ena vuku ni rarawa, ka vosa vakacacataka na Kalou ni lomalagi ena vuku ni nodra rarawa kei na nodra vidikoso, a ra sa sega ni veivutunitaka na nodra ivalavala ca. Sa sega, sa oti na gauna ni veivutuni. Sa oti, turaga kei na marama, na gauna me veivutuni kina e dua na tamata. Ya na gauna sa na sogo kina na katuba ni loloma, sa na sogo tale ga na ivola. Qai tukuna na iVola Tabu, turaga kei na marama, na gauna sa sovaraki kina na ikalima ni mate ca, qai sovaraki ena nona itikotiko na cava? Na manumanu. O cei na manumanu? Na beast qo, o cei? Roma. Turaga kei na marama, nanuma tiko. Eda veitalanoataka tiko me baleta na matanitu o Roma kei ira na kena veiliutaki vakavanua, vakapolitiki, vakalotu. Ena sovaraki na nona itikotiko na manumanu nikua, turaga kei na marama, ni vosota niu na cavuta, ya na Vatican City. Ena sovaraki kea. Na cava? Na butobuto. Baleta na cava? Baleta e vuravura edaidai, turaga kei na marama, era kaya tu, era kacivaka ena veiyasai vuravura, ena veivanua kece ga, turaga kei na marama, ni o koya ga qo na vu ni rarama. Koya ga qo na nona ivakavuvuli e vinaka. E rauti keda baleta soli vei keda na galala. Ni o qarava na Kalou, muria na Kalou ena bula qo, levu na ka o na tabu kina, levu na ka e tara, levu na ka e tabu. Koya qo e vinaka, free. Sa qai kaya vei keda na tikina qori: Ia na ikalima ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ena itikotiko ni manumanu, a sa butobuto na nona matanitu. Sa na yaco na butobuto ena nona itikotiko na manumanu, turaga kei na marama. Rogoca vakavinaka, na itikotiko ni manumanu e dau vakacaucautaki vakalevu tu nikua. E milioni era kaya ni sai koya na vu ni rarama levu vakayalo kei vuravura, kei na kena ivakavuvuli, kei na kena ivalavala ni sokalou e tu kina. Ia na Kalou sa qai lewa, turaga kei na marama, me vakabutobutotaki, me ra kila kina na tamata taucoko e vuravura ni o koya e sega ni vu ni rarama dina, ia sa vu ni butobuto kei na lako sese ena nona ivakavuvuli. Era sa vakamatenitaki tu kina o ira kece ga na tui kei vuravura. Era sa vakacalai tu ena vakabauta mai na vosa ni Kalou, turaga kei na marama. Era sa veisautaka na ivunau 10. Era sa vukica veisautaka na iVola Tabu, na vosa ni Kalou. Era sa vakaikuritaka, era sa vakalailaitaka, era sa kauta tani. Baleta me ra vakasesei keda kina na tamata. Era sa qai mai vunautaka tiko na ka lasu qo me ka dina, na ka dina era sa qai buturaka sobu me lasu. Dua na ka sa yaco tiko nikua. Au vakavinavinaka vua na Kalou na kena vakarautaki tiko na soqoni qo. Baleta me da lako mai, me da mai rogoca, turaga kei na marama, na ka dina. Vei keda na bogi nikua sa qai kaya tiko vei keda na tikina ya. Io, ni o koya e sega dina ga ni vu ni rarama kei vuravura. Baleta nona ivakavuvuli sa vakasesei tu kina ko vuravura. Ko na yalewa oya. Baleta nikua, turaga kei na marama, e kaya tiko vei keda, era milioni na tamata. O ira na veilotu kece qo era sa vinakata me ra sa lako vua, me ra join vata. Me o koya ga me sa iliuliu, era sa kaya me ra sa noda iliuliu. Ia era sega tu ni kila ni o koya na vu ni butobuto kei na lako sese ena nona ivakavuvuli. Era sa mateni tu kina nikua ira kece ga na tui kei vuravura. Ia vei keda na bogi edaidai, na kena ikaono ni mate ca, na kena sovaraki. Wekaqu lomani, e kaya tiko vei keda na iVola Tabu ena bogi edaidai. Ia na ikaono ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ki na uciwai levu ko Ufaratisi. A sa di kina na kena wai me caramaki na nodra sala na tui mai na tu i cake. Ia kau a rogoca e lewe tolu na yalo velavela, eratou sa vaka na boto, eratou sa lako mai na gusu ni gata levu, mai na gusuna tale ga na manumanu, mai na gusuna tale ga na parofita vakailasu. Na ikaono ni mate ca e sovaraki. Qai tukuni vaqo na gauna sa sovaraki kina, qai sovaraki ena ucu wailevu ko Uferetisi. Uferetisi, turaga kei na marama, eda vulica tiko na italanoa me baleti Papiloni. Papiloni makawa ka tara ko Nepukanesa. Uferetisi e dua na ucu wailevu. O, veiwekani lomani, sa qai tukuni vei keda na iVola Tabu ni sa na gauna sa tara kina ko Nepukanesa na koro levu oqo ko Papiloni, qai tara koya na dela ni ucu wailevu oqo ko Uferetisi. Baleta o Uferetisi, turaga kei na marama, oqo na wai, na uciwai. E ivurevure tu ni nodra rawa ka, nodra bula, nodra iteitei, nodra iyau, na ka kece ga o ira mai Papiloni ena gauna ya. Era sa qai maroroya. Uciwai levu oqo ko Uferetisi. Ia na veiwekani lomani, eda sa rogoca na gauna mai vakamalumalumutaki kina, vakarusai kina o Papiloni. Baleta o Papiloni, turaga kei na marama, e nodra isaki, vosota, na uciwai levu oqo ko Uferetisi, e nodra isakisaki tu na kai Papiloni na gauna ya. Papiloni sa yaco tale ga me, na vosota, na uciwai oqo na Uferetisi, turaga kei na marama, au sa vakamacalataka tiko, era sa qai kelia wavoki. Baleta me maroroi ira, taqomaki ira mai vei ira na kedra meca. Na ka sa qai cakava o Sairusi, baleta e kaya tiko vei keda na iVola Tabu, rogoca. Kaya vaqo, a sa di kina na kena wai, me caramaki na nodra sala na tui mai na tu i cake. Ena gauna nei Papiloni makawa nei Nepukanesa, o ira na tui mai na tu cake, o ira na kai Asiria vata kei ira na Mitia kei Perisia. Sa di na wai oya, eratou, era divertaka na wai levu oqo o Uferetisi, baleta era sa curu mai, me ra curu na loma ni koro, me vakarusai na koro levu oqo ko Papiloni. Ya na ka era cakava. E di na uciwai levu ya, baleta era sa kelia, vagolea tani na wai oya na kena drodro, me drodro vakatani, sa qai maca na uciwai oya, turaga kei na marama, baleta na koro Papiloni tara toka na dela ni uciwai. Era sa qai lako mai o ira na tui mai na tu cake, ya o Sairusi, na tui Mitia kei Perisia. Mai vakarusai kina na koro oqo Papiloni na bogi oya. Ia turaga kei na marama, eda veitalanoa tiko na bogi edaidai. Eda na raica na italanoa na iVola Tabu na Vakatakila na wase e 17 tale ga. E tiko kina me baleta na yalewa dautagane. Sa tiko na bati ni wai levu, qai tukuni vaqo na yalewa oqo. Na yacana tale ga ko Papiloni. Ni da veitalanoa tiko na ivola ni Vakatakila, da sega ni veitalanoataka tiko na Papiloni makawa, ni cavuti tiko na Papiloni makawa, sega. Sa oti makawa ya, sa vakarusai oti. Eda veitalanoa tiko na modern Babylon, na Papiloni ni gauna oqo, oya na yalewa. Koya e tiko na Vakatakila na wase e 17. De na vinaka meu na wilika wale mada ga vei keda na bogi edaidai ni da vakarorogo tiko ena Vakatakila na wase e 17, me rawa ni da raici koya tale ga ena bogi edaidai. Vakatakila na wase e 17. Nomu iVola Tabu na tikina e 1, Vakatakila na wase e 17. Ena tikina e 1, kaya vaqo na kena rorogo. A sa lako mai e dua vei iratou na agilosi e le vitu, sa taura na bilo e vitu, ka keirau sa veivosaki. Ka kaya vei au, lako mai ki ke, au na vakatakila vei iko na nona cudruvi na yalewa oqo, sa dautagane vakalevu, sa tiko ena bati ni wai levu. O koya era sa veibutakoci kaya, ko ira na tui kei vuravura, a ra sa vakamatenitaki, o ira na kai vuravura ena waini ni nona dautagane. Sa qai kauta na yaloqu ko koya ki na veikau. Ia kau a raica e dua na yalewa sa vodo tiko ena dua na manumanu kulakula, ka sa vuqa na yacana, sa vosa vakacacataki kina na Kalou. A sa vitu na uluna ka 10 na nona ileu. Tikina e 4. A sa vakaisulu na yalewa oqo ena isulu kulakula, kei na isulu, ena isulu lokaloka kei na isulu kulakula. Sa vakaiukuuku ena koula kei na vatu dredre tale ga, kei na mataniciva. A sa taura e ligana e dua na bilo koula sa sinai ena kena ca kei na kena dukadukali ni nona dautagane. A sa volai ena yadredra na yacana oqo, sa sega ni kilai, o Papiloni na ka levu, a tinadra na dautagane kei na veika vakasisila kei vuravura. O na veiwekani lomani, da veitalanoataka tiko me baleta na kena sovaraki na mate ca e vitu. Kaya tiko vei keda, da sega ni veitalanoa baleta o Papiloni makawa sa rusa. Da veitalanoa tiko na Papiloni ena gauna oqo, na Papiloni, na modern Babylon, e a vosa tiko me baleta na lotu. Na lotu, turaga kei na marama. Ia vei keda na bogi edaidai, rogoca. Sa qai kaya vaqo na tikina e 14: Ni ratou sa yalo ni tevoro ko iratou oqo, eratou sa kitaka na cakacaka mana, a ratou sa lako yani vei ira na tui ni veivanua e vuravura taucoko, me vakasoqoni ira vata ki na ivalu ni siga dina ko ya ni Kalou kaukauwa. Qai kaya vei keda na tikina e 16: A ratou sa vakasoqoni ira vata ena vanua ena yacana ena vosa vakaIperiu ko Ameketoni. Vakatakila na wase e 16. Turaga kei na marama, e kaya vei keda na iVola Tabu, na gauna sa sovaraki kina na ikaono ni mate ca. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, vei keda na bogi edaidai, qai sovaraki ena uciwai ko Ufaratisi. Ko na Ufaratisi ya. Ia vei keda na qo da veitalanoa tiko me baleta na veiyalayalati vou, na modern Babylon. Baleta sa sini veitalanoataka tiko na uciwai oya ko Ufaratisi. Baleta na gauna oqo, na yalewa oqo dabe toka na bati ni wai. Na wai vakaparofisai ya na tamata, na veivanua, na veimatanitu. Dabe toka kina na yalewa oqo. Ni o ira na veimatanitu, ira na tamata, na dui vosavosa, na veimataqali kece ga, era tu vata kei koya, era qai tokoni koya tu yani. Raica, qai kaya na iVola Tabu, ni o koya e vagunuvi ira tale tiko ga oqo ena waini ni nona dautagane. Na waini ni nona dautagane na nona ivakavuvuli lasu. Na ivakavuvuli lasu oqo e vakamatenitaki ira kece tu kina na tui kece ga kei vuravura, kei ira kece ga na lewe i vuravura. Era sa qai mateni tu ena nona ivakavuvuli lasu. Ia me baleta ni yalewa dautagane, yalewa na lotu. Dua na gauna eda na qai vulica vakavinaka na parofisai ni na serelaki. Na yalewa na lotu vakaparofisai. Turaga kei na marama, e kaya vei keda na iVola Tabu, na waini ya na nona ivakavuvuli lasu. Ko vakamatenitaki ira tiko kina na tui kece ga kei vuravura. Mai na gauna ya me yacova tiko nikua. Nikua era se mateni tiko ga ira na tui kece ga kei vuravura, kei ira kece ga na tamata, ena nona ivakavuvuli lasu. Qai tukuni tiko vei keda na tikina e ra, ni yalewa oqo na yacana ko Papiloni, o koya tale ga e vakaluveni, era tiko na luvena. Kila ira na luvena, era na vakamurimuri tinadra ga. Like mother, like daughter. Na ivakavuvuli ga i tinadra, ira tale ga na vakamurimuria. Baleta ni ra yalewa, ni ra luvedra, qo na veilotulotu. Sa kila na veiwekani lomani, era vakabauti koya tu, era muria tu na nona ivakavuvuli lasu. Era vakatabuya tu nikua na nona Siga Tabu. Era vakabauta tu na nona ivakavuvuli. Qai kaya na iVola Tabu, era mateni kece tu kina. Kena ibalebale era vakabauta kece tu kina, era vakadinata kece tu kina. Baleta ni ra sa sega ni vinakata me ra vakarorogo talairawarawa ena vosa ni Kalou, turaga kei na marama, era sa qai vakadinata tu na nona lasu na tevoro. Na yalewa oqo. Ia vei keda na bogi edaidai na veiwekani lomani, kaya tiko vei keda na tikina e ra, ni kaya tiko vei keda na tikina oqori, ni ratou sa yalo ni tevoro e tolu na yalo velavela na gauna sa di kina na uciwai na Ufaratisi. Me vaka eda sa rogoca tiko, ena modern Babylon oqo, sa qai basika e tolu na yalo velavela. Vaka na boto na kedratou irairai. Tukuna na iVola Tabu, ratou oqo, dua vei ratou vuni tiko na gusu ni gata levu, dua vuni tiko na gusu ni manumanu, dua vuni tiko na gusu ni parofita vakailasu. Sa o iratou sara ga na le tolu na yalo velavela oqo. Turaga kei na marama, o iratou oqo ka ratou veivakauqeti tiko e vuravura nikua. Baleta na nodratou lasu kei na veika kece eratou cakava, eratou na le tolu oqo, turaga kei na marama, eratou cakava tiko na cakacaka mana e veivakurabuitaki. Na cakacaka mana oqo e temaki ira tiko kina na lewe ni veivanua kece ga. O ratou na le tolu na yalo velavela oqo. Nanuma tiko vakavinaka, ena iVola Tabu e volai tiko kina na le tolu vakalou, na Trinity. Ia kakua ni guilecava, e tiko tale ga o ratou na le tolu vakatevoro. Sa iratou oqo, turaga kei na marama. Na gauna sa tukuni kina vei keda, na gauna sa sovaraki kina na ikaono ni mate ca. Wekani lomani, tukuni vaqo, sa qai maca na wai. Sa qai basika mai o ratou na le tolu na yalo velavela oqo. Kila na boto dau tu ga na vanua e tao kina na wai. Ni sa dau maca na wai, era sa qai dau vude mai tuba na boto. Era sa qai dau lako. Na gauna sa di kina na wai na Ufaratisi oqo, tukuna vei keda na iVola Tabu, ratou sa qai basika na tolu na yalo velavela oqo vaka na boto na kedratou irairai. O ratou oqo ko ratou dau cakava tiko na kaukauwa ni cakacaka mana. O ratou oqo ratou dau kaciva na tevoro na yalo velavela. Turaga kei na marama, me vakabauti tiko na spiritualism sa tu na loma ni lotu na gauna edaidai. Sa sini kacivi tiko na Kalou na Yalo Tabu, sa kacivi tiko na yalo. Ena loma ni lotu ena qaravi Kalou, ena sokalou. Baleta na nodratou cakacaka na le tolu oqo. Qai salavata tiko na cakacaka mana. Baleta me ra vakacalai tiko kina na tamata digitaki ni Kalou. Oya vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, qai kaya tiko vei keda na iVola Tabu, o ratou na nodratou cakacaka na le tolu oqo, me vakasoqoni ira vata na tui ni veivanua vuravura taucoko. Kaya na tikina e 16, a ratou sa vakasoqoni ira vata ena vanua ena yacana ena vosa vakaIperiu o Ameketoni. Na iotioti ni valu ena vuravura oqo, turaga kei na marama, ya na ivalu o Ameketoni. Ya na ivalu ni lotu. Eda na valuti kina, eda na vakararawataki kina, keda eda maroroya tiko na vosa ni Kalou. Ia eda sa rogoca tiko ya. Ia sa na yaco mai na gauna, turaga kei na marama, me di na wai. Baleta me caramaka na nodra sala na tui mai na tu i cake. O cei qo? Me caramaki na sala. Kena ibalebale, turaga kei na marama, sa na yaco mai na gauna o ira na dau sapotaka tu na yalewa oqo dautagane, tukuna vaqo, ira sa na withdraw mai. Na nodra veitokoni vakalotu, vakapolitiki, vakavanua, era sa na lako tani mai. Sa na qai tu duadua ga koya, sa na qai luvawale tu. Sa na qai laurai tu, turaga kei na marama. Ia na gauna vata ya sa na lako mai kina na tui mai na tu cake, ya o Jisu vata kei ira na nona yalododonu. E sa na lako mai. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, vei keda na bogi nikua. Kaya vaqo na Taniela na wase e 12 na tikina e 1. Ia na gauna ko ya ena qai tu cake ko Maikeli, na turaga levu ko koya sa totaki ira na luvedra na kai nomu. Ena qai yaco e dua na gauna rarawa, sa sega sara e vaka kina mai na ivakatekivu ni matanitu ka yacova na gauna ko ya. Ia na gauna ko ya era na vakabulai na kai nomu, o ira kece sa kune ni ra volai ena ivola. Sa di na uciwai Eufaratisi mai Papiloni ena gauna nei Nepukanesa na tui. Baleta sa lako mai na tui mai na tu cake, oya Sairusi, na tui Mitia kei Perisia, lako mai ena koro o Papiloni, mai vakamalumalumutaka, tauri Papiloni veiliutaki, koya sa qai sereki ira na Isireli. Na tamata ni Kalou era vakabobulataki tu mai Papiloni. Sa na vaka kina na iotioti ni gauna oqo. Ni sa na caramaki na sala na tui mai na tu cake. Ya na nona sa na lako mai ko Jisu, turaga kei na marama, me mai kauti ira na nona tamata yalododonu. Ya na gauna na nona lako mai, sa na qai mai sereki ira, kauti keda na nona tamata ena vanua sa laki vakarautaka. Na nona lako mai na tui mai na tu cake, e lako mai baleta me mai veisereki, me mai kauti keda ena vanua sa laki vakarautaka. Vakatakila na 16, 17 sa qai kaya, ia na ikavitu ni agilosi, qo na kena iotioti, sa sovaraka na nona bilo ena macawa, a sa rogo mai na domo levu mai na vale ni lotu mai lomalagi, mai na itikotiko vakaturaga, a sa kaya, sa caka oti. A sa rogo na domo ni vosa kei na kurukuru, ka tibi na livaliva, a sa tavuki vakalevu na vanua. Sa sega ni vaka kina mai na ivakatekivu ni nodra tiko e vuravura na tamata, ka me tavuki vakaukauwa ka vakalevu vaka kina. Sovaraki na ikavitu ni mate ca, turaga kei na marama. Sa qai rogo mai lomalagi e dua na domo, e domo qai kaya, sa caka oti. Wekani lomani vei keda, na gauna sa cavuti kina na vosa ya, sa rogo na kurukuru kei na tibi ni livaliva. Sa tavuki vakalevu na vanua. Sa sega ni vaka kina mai na ivakatekivu ni nodra tiko e vuravura na tamata. Qai kaya na tikina e 19, a sa tawase vakatikitolu na koro levu, ia sa bale na veikoro ena veivanua. A sa mai vakananumi ko Papiloni, na koro levu ena mata ni Kalou, me soli kina na nona bilo ni waini ni nona cudru waqawaqa. A sa dro tani yani na veiyanuyanu kece ga, ia na veiulunivanua sa sega ni kune. A sa lutuki ira na tamata na uca cevata levu mai lomalagi na kena bibi e dua na taledi, a ra sa vosa vakacacataka na Kalou o ira na tamata ena vuku ni mate ca ni uca cevata, ni sa ka levu sara na mate ca oqo. Na iotioti ni mate ca ena sovaraki, turaga kei na marama, sai koya na kena lutu na uca cevata. Tukuni vaqo na uca cevata oqo, na matana tautauvata e dua na taledi na kena bibi. Taura e dua na boloko 8 na idi. Qori na bibi ni dua na taledi na uca cevata. Ena lutu mai me vaka na mataniuca. Ena lutu mai, turaga kei na marama, me lutuki ira tiko na tamata oqo, o ira sa kune ni volai na yacadra ena sota, vei ira sa kune ni ra taura tiko na nona ivakatakilakila na manumanu. kei na iwiliwili ni yacana era vakarokoroko tiko vua na manumanu. O ira oqo na lutuki ira, turaga kei na marama, na uca cevata. Rogoca na ka e kaya vei keda o Jope na wase e 38, tikina e 22. Ko sa curuma beka na lololo ni uca vulavula? Se ko sa raica na lololo ni uca cevata? Kau sa maroroya ki na gauna ni rarawa, ki na siga ni tuva ivalu kei na ivalu. Turaga kei na marama, na uca e cevata oqo ena lutu mai. Ena lutu mai, ena tau mai me vaka na uca. Sega ni dua na vanua na vuni rawa kina. Ena lutuka na lumu, vakasamataka, e se tu ga na mate ca. Koya na vidikoso, e se tu ga ya. Sa vakamaqesataki tu, turaga kei na marama. Qai vakasamataka, qai lutu mai na uca cevata, dua na taledi na kena bibi. O, na veiwekani lomani, qo na ka rarawa era na sotava na tamata era vakatakilakilataki na nona ivakatakilakila na manumanu, ka ra taura tale tiko ga na nona, na ivakatakilakila ni yacana. Vei keda na bogi edaidai, na veiwekani lomani, sa kaya oti vei keda na iVola Tabu, sa cavuti na vosa oqo, sa caka oti. Tolu na gauna e cavuti kina na vosa oqo, sa caka oti. Matai mai na kauveilatai, kaya na Turaga, sa oti. Kena ikarua ni vosa, cavuti na vosa oqo sa oti, oya na gauna e sogo kina na katuba ni loloma. Sa oti, o koya sa tawadodonu ena tawadodonu tiko ga. Kei koya sa ivalavala ca ena valavala ca tiko ga. Koya sa yalododonu ena yalododonu tiko ga. Koya sa yalosavasava ena yalosavasava tiko ga. Qai kaya na Turaga, raica, au sa lako kusuma rawa mai, sa tu ga vei au na ka au na solia vei ira tamata yadua me vaka na nona ivalavala. Na kena iotioti sai koya. Na ikavitu ni mate ca sa mai rogo kina na vosa oqo, sa oti. Kena ibalebale, turaga kei na marama, o ira tamata yalododonu era sa na vakabulai, o ira tamata ivalavala ca era sa na vakarusai. Sa oti na gauna solia vei keda na tamata na Kalou na loloma me vosoti keda na noda ivalavala ca, ia da qai bese ga. Sa oti. Vei keda na bogi nikua, turaga kei na marama, Vakatakila na wase e 22, tikina e 10. A sa kaya vei au ko koya, kakua ni dregata na vosa ni parofisai ni vola oqo, ni sa voleka na kena gauna. O koya sa tawadodonu me tawadodonu tiko ga, kei koya sa dukadukali me dukadukali tiko ga, kei koya sa dodonu me dodonu tiko ga, kei koya sa yalosavasava me yalosavasava tiko ga. Tikina e 12, Vakatakila 22. Ka raica, au sa lako kusarawa mai, a sa tu ga vei au na ka meu na solia vei ira na tamata yadua me vaka na nona ivalavala. Sa noqu masu ena bogi edaidai, na wekaqu, kakua ni lokuyara, kakua ni vakaberabera, solia nomu bula vei koya ena bogi edaidai. Ia ni bera na nona yaco mai, sa na uvu na davui, ena kacivaki tiko na itukutuku, tamata me vakarau. Qo ira na parofita, ena uvu na davui, turaga kei na marama, kaya vei keda na iVola Tabu, ena gauna ni veiyalayalati makawa, ni bera ni dau curu na bete levu na loqi tabu sara, dau uvu na davui vitu na siga me vakasalataki tiko na tamata, vakarau, vakarau, vakarau. Ni bera ni yaco mai na cudru ni Kalou. Ia vei keda na bogi edaidai, rogoca na Sefanaia na wase e 2 na tikina e 1 kei 3. Dou soqoni kemudou vata, io, dou soqoni vata, na matanitu sa sega ni domoni. Ni se bera ni yaco dina na ka sa lesi, ni se bera ni oti na siga me vaka na qa ni sila, ka ni sa bera ni yacovi kemudou na cudru waqawaqa i Jiova. Ni se bera ni yacovi kemudou na siga ni cudru i Jiova, dou vakasaqarai Jiova, oi kemudou kece sa yalo malumalumu ena vanua, koi kemudou sa cakava na nona lewa. Dou qara mada na yalododonu, vakasaqara na yalo malumalumu. Dou na vuni beka kina ena siga ni cudru i Jiova? Vakasaqarai koya na gauna oqo. Jisu, sureti iko tiko na bogi nikua na luvequ. Kaya vaqo o koya na Maciu na wase e 11, tikina e 28, dou lako mai vei au, koi kemudou vakayadua ga sa oca, colata na icolacola bibi. Rogoca na luvequ, o yau duadua ga au na vakacegui kemudou. Kaya tiko na Turaga vei keda na bogi nikua. Turaga na marama, cauravou na gone yalewa, kemuni na gone. Yalovinaka vei keda na gauna oqo. Lesu vua na Kalou. Da lako vua na Kalou. Baleta eda na bula kina. Eda na kalougata kina. Ena iotioti ni gauna. Raica mada na veika talei sa vakarautaka oti tu na Kalou me baleti iko, me baleti kemudou. Tukuna o Paula, sa sega na, kaya ko Paula, sa sega na mata sa kunea, se na daliga sa rogoca, se na veika talei sa curu na lomadra na nona tamata. Wekani lomani, vei keda na bogi nikua, me noda na kalougata na vakacegu ni kaya o koya. Joni 14:6, o yau na sala, kei na vu ni dina kei na vu ni bula, ena sega ni torovi Tamaqu e dua na tamata ena vukuqu ga. Lako vei Jisu ena bogi edaidai. Kauta kece vei Jisu na nomu icolacola. Mo na kunea na nona vakacegu. saka na uluda meda sa qarava na Kalou ena masu. Turaga Jisu, me keimami qai lako tale vei cei na bogi nikua? Sa kaya oti na nomuni vosa, o au ga na sala, o au ga na vu ni dina kei na vu ni bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata. Keimami vakavinavinaka Jisu ni ko ni dau nanumi keimami, ko ni dau lomani keimami, ko ni dau talevi keimami, ko ni dau vukei keimami. Vukei keimami na Kalou, kauta tani vei keimami na yalo kaukauwa. Kauta tani vei keimami na lomaqa. Kauta tani vei keimami na yalo ni dau vakadonui koya. Solia vei keimami na Yalomuni, na yalo malumalumu, na yalo malua kei na vakacegu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ni yalayala. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Ena bogi edaidai keimami sa laveti kemuni mo ni vakacaucautaki, mo ni rokovi, mo ni dokai, ni sa i kemuni ga na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni tiko vata kei keimami ena bogi nikua. Au cuva masu ena vakavinavinaka ka kerekere tiko yani vei kemuni Apa na Kalou na Tamai keimami, ena vuku i Jisu, koya saka na neimami Turaga, neimami iVakabula dina dauloloma duadua ga. Same 139, ena tikina e 23. 24 e kaya toka vaqo: Mo ni dikivi au na Kalou, mo ni kila na lomaqu, mo ni vakatovolei au ka kila na nanuma ni lomaqu, ka raica se sa dua na itovo ca vei au, tuberi au ena sala ni bula tawamudu. Vakabauta ni da duavata ena vuku ni tukutuku eda sa mai rogoca tiko ena yakavi vinaka nikua. Vakabauta na maliwa ni vosa e kaya toka na turaga talatala, digidigi e nomu. Vakabauta e dodonu mo na vakadeitaka ena bogi nikua. Me vaka na nona iulutaga sa tiko e muri: Kalou, o na bula kina. Tevoro, o na rusa kina. Meu kaya tale vakarua ena yakavi nikua, digidigi e nomu. Vei toro na tiki ni gauna oqo mo vakavinakataka na turaga italatala. Vinaka vakalevu talatala ena vuku ni tukutuku eda sa mai bolei tiko kina ena bogi nikua. Vaka kina vei kemuni na vulagi ni tiko ena bogi nikua. Vakabauta ni tiko na osooso me loma ni matavuvale, ni rawa vei kemuni mo ni biuta vakatikitiki na nomuni osooso ni mai tiko ena bogi nikua, rogoca tiko na vosa ni Kalou. Sa ni mai masu me na vakalougatataki kemuni na Kalou, vaka kina na nomuni matavuvale. Vei kemuni beka so beka ra tiko mai vale, ra vakarogoca tiko na voqa ni tukutuku ena bogi nikua. Sa ni mai masu me na vakalougatataki kemuni na Kalou. Vaka kina vei kemuni na sarasara tiko mai ena biau livaliva. Ni mai masu me na vakalougatataki kemuni na Kalou ena vuku ni tukutuku eda sa mai bolei tiko kina ena yakavi nikua. Sega ni guilecavi ira na cauravou kei na goneyalewa, vinaka vakalevu ena vuku ni sere eda mai bulugoci tiko kina ena yakavi nikua. Vakabauta ni na vakayaloqaqataki keda tiko, rawa kina vei keda meda toro voleka tiko vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi ira na gone era maliwai keda tiko ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni solia tiko na nomuni bula. Vakabauta na gauna nikua sa da raica na bula era sa vakayagataki tiko ira na gone me duatani na vanua, na sala me ra gole kina. Sa i koya era cakava tu na gone na tevoro me rusa kina o ira. Ia vakavinaka vakalevu vei kemuni na gone ni tiko rawa ena bogi nikua. Ni mai masu me na vakalougatataki kemuni na Kalou. Dua na itukutuku e gadrevi vei kemuni na vulagi, kevaka e dua e tiko na dua na taro se dua na bogi sa lako sivita mai, tiko beka na nomu lomatarotaro, gadreva me na saumi, kerei iratou na veiqaravi tiko i muri, dua na tiki ni pepa, peni, vola, biuta ena loma ni kato sa tiko vei iratou na veiqaravi e muri. Ni mani tiko na vulagi, ni tiko na lewe ni lotu, ni tiko kemuni na sarasara tiko mai, tucake, me dua tiko ga na noqu vosa ni vakavinavinaka ena yakavi nikua. Sa vaka saka ya na kena levu. am with you only. I caught a glimpse of light. A change is within sight. And I'm ready for the greatest love of all. I will open up my heart, ready for your holy fire. I will let you into my mind and into my soul, pledging my life, serving you is my desire. I won't be holding back at all, responding to your call. I struggle with life, unwilling to share. I've been living